Самырык журналист, вузысо медиацентрын вуйлатышышт, блогер-влак, медиахак, лиман медиашколышко чумыргенат. Ульяновский область, Мари-Эл, Самара, Кунде, Мордовия, Республика Татарстан, Чувашия гыч, шидулы участник, эксперт-влакын лекцийыштым колыштыт, тагак тачысы кечын у технологий влак денат палымыли. Илыш ончыко каймы дене еҥ-влак утларак уверым социалкыл полшымы дене пален налыт. Тидым шотышко налын, погынышо влак уверым калык деке чын намиен шукташ, проект-влакым возаш туныктат. Тыгодым изирак села штат медиарюдерым ыштым энерген умылтарат. Мый школы креативных индустрийыште пашам ыштем, садлан тиде творческий пространствыште мый кужу жап улам, и тидлан верчак эше шке мыйын тыгай кумылем медиа дене кылдалтын. Мыйын группа ВКонтакте группышто тыгак кузе тӱшкамым вӱдаш да моло социалкылаште кузе шкемым кучаш, личный бренд, SMM, маркетинг, тиден нерген, чела палаш, пайда лиеш маншуним. Тиде, конечно, илышыш ты кюлеш лиеш. Садлан мэн тебе тагай кумулем, тиде форума, что участвовалаш, да, тагай результатом иктеш ламашым шкаланым ышташ. Медиахак округысо медиашкол самырык влакын политика шотышто регионлаште регион для молодых комплексно вияҥме программа дене келшышым шукталтеш.